I posłuchajcie, jako to było z tymi rybami, jako była kolej nich robota, jak ich trzeba było zabijać na godni święta. Caluśki rok, jakosik nie było o nich słychać, żaden o nich nie wyrządzał, bo se pływały kańsik w rzekach, a we stawach. Iny rybiorze ich opatrowali, a dawali im żrać, co by urosły na koniec roku. Ryby, gdzie przed godnimi świętami, se ludzie o nich wspominali, bo ryb się kiejsi tak kupa na cieszyńskiej ziemi nie jodało. Ja, rybiorze, abo oto gdosi, kdo miał stowek, to selecy kiedy rybę chycił, a baba mu ją upiekła, ale najwięcej ryb się jodało na koniec grudnia każdego roku. My po ryby jeździli dyski do ciotki Chmielki na górę Ckówkę. Ona miała pospołu z ujcem 2 stowki, a w nich chowała kapry. Dycki przed Wiliją się brało amper, a jechało się do ciotki na ryby. Wspominom se, że się tych kaprów dycki boł, bo miały odewrzite oczy, a i w ten czas, jak ich ujec poderzli. Ale wiele razy było tak, że się brało żywe ryby do chałupy, napuściło się wody do jakiegoś szaflika, lebo a i do wanny, a one se tam jeszcze parę dni pływały. Aż przyjechał stazik, bo oni dycki byli od zabijania ryb, a tą robotę mieli fest radzi. Siedli se we stodole, tam był takowny mały stół ze stołkiem, dali se na stół stary foliowy obrus, a starą deskę na mięso z wasz kuchni, ale najważniejszy był do porządku nabruszony nóż. Tuż niż się chycili zabijaniu, to zaszli do garaży za fotrym, co by mu nóż nabrusił na brusku. Mama przyniósli jeszcze starzikowi lawur, a stary amper na strzewa, tuż już mieli wszystko na pozorędziu, co potrzebowali. Najprzód trzeba było kapra buchnąć kładziwem nad oczami, poderznąć, a urzazać mu głowę, co z niej potem we wilije się ważyło polywkę. Potem starzik zeszkrobali wszystkie łuski, a jedną sedycki niechali, a wrazili do szrajtofli. Potem urzli chwost, płetwy, a ciepli do kibla na strzewa, a na zbytki. Jak starzik ryby zabijali, to nigdy nie byli sami. Pierwsze dycki przy niemu były kocury, co mu furt eny drepsiły kole budków, a jak eny coś i na ziem spadło, to chnet to woniały, esi to lza zeżrać. Ale najlepsze dycki z tych ryb były strzewa. O nich się poradziły pospołu pobić. Na tą zabijaczkę się przyszło podziwać, a i pies, ale jakoś ich mu te ryby moc fajnie nie woniały. Jak ryba była próżno w postrzodku, to starzyk brał, a rozrzazał ją na poły. Potem dycki z każdej połówki jeszcze pięknie urznął kąsek nożem, jechał po tych największych ościach. A na koniec ty połówki ryby porzazał tak, co by z każdej były oto 3-4 kąski a fertik. Jak starziczek ryby zabijali a pitwali, to się temu przyszły podziwać, a i kury z kochutem. Wiele razy było tak, że jedna kura chyciła strzewo, a goniła z nim po całej zogrodzie, a za nią insze kury, co i to chciały zebrać. Dycki to było fest randowne, a jako dziecka my się temu moc śmiali. Jak już starzik skończyli tą robotę z rybami, to pięknie umyli lawur, utrzyli handrom stół, deskę, a wszystko dali tam, kany to patrzyło. We stodole jeszcze jakiś czas woniało rybami, tym stowkiem, co w nim ciotka chowali kapry. Niż się kąski ryby wraziło zamrozić, to było dobrze, jak poleżały kańsik we chłódku, ba i we wasz kuchni. Ale kiejsi hańdowni, jak ludzie nie mieli lodówek, to się dawało kąski kapra na pole, eny się to przykryło, co by to kocury nie poroznoszały. Dzisiaj jak nawiliję jem kapra, co mi go baba usmaży, to widzę starzika, jak siedzą na tym stołku, a pomału se pitwają ryby, a kole nich je godnie go wiedzi. Roz za czas była ta robota z rybami, tuż z tego to było fest zocne. Na ozaj z kocury na to czekały cały rok, bo przeca chycić rybę, co pływie we wodzie, to nie ma tako lahko wiec.